fi'n person blin. Mae ngariad i'n gweud bod dim patience dy fi, bod does dim patience dy fi dy neb. Pethau sy'n neud fi frustrated yw pobl, general public, pobl sy'n gyrru'n araf, pobl sy'n ffili wneud job nhw'n iawn. Dwi'n credu bod fi wedi cael wythnos anodd a wnaeth hwn really fel therapy. Wnaeth really helpu fi. Smash o'r shit mas o rhywbeth. Kim Kardashian. Nawr, mae rai pobl yn gweud bod mae'r byd di chwalu oherwydd religion, oherwydd arian, oherwydd popeth yna. Dim byd fel yna. Hi yw'r problems dy'r byd. Y merch ma. Mae ngariad i'n watcho Keeping Up with the Kardashians pob nos Sul. Dwi'n watcho ffwtbol, so mae'n iawn, mae hi'n gallu gael yr awr yna. A mae'r merch ma mor hunanol, mae mor... she's a bleep. A hefyd, mae di priodi'r biggest knob yn y byd, Kanye West. I mean, mae'r boi yna knob, i fod yn onest. So, she is Mrs Knob nawr, ond dwi'n ffili aros i waco pen hi bant. Twitter, Facebook, MySpace. Dwi'n cysau social media. Dwi just newydd gweld y hashtag fel handle, ma' hwnna'n really good. Dwi'n cysau social media. Os ti moyn gweud penblwydd apus i rhywun, ffona nhw, gweud penblwydd apus. Paid a poca nhw neu gweud penblwydd apus dros Twitter. Beth yw'r friggin' point? Pawb sy'n defnyddio Twitter neu Facebook, does dim digon o ffrindiau real dyn nhw. Wy'n gweld e fel, busnes sy'n neud, i marchnata a popeth fel e. Fine. Ond general human beings, general public sy'n tweeto, neu poco, neu laico, fuck off o, na be wy'n gweud. Hefyd, mae yna gymaint o pobl dwi wedi trio'n rili galed i cael mas o'n bywyd i. Sa'i moyn nhw'n ôl mewn, Sa'i moyn Rhys Jones o ysgol yn gweud, "Hey Huw, ti'n okay?" Wel na, dwi heb ffôn o ti as fi bod yn 15. Chances are I don't like you anymore. Move on. Mae dy fi bonus. No way. Life-size cardboard cutout o'r hen ast. Fake, mae wedi cael gwaith fan hyn, mae wedi cael gwaith fan hyn, mae wedi cael gwaith fan a mae wedi cael gwaith lawr fan hyn. Might as well, Kanye, di priodi'r cardboard cutout ma. Mae hwnna'n mwy real na hi. A mae'n siarad llai. Safety goggles. Goffa fi o noson ges i pan mi'n 17 dy merch. Wild. Anyway, let the carnage begin. Now, Kim, Dr. Rhys, that's here. I'm in sort of 3 parts. Facebook, Twitter, tweet on. I pawb sydd wedi bod yn hashtagio unrhyw beth, hashtagio hwn. Mae Kanye yn gweud, I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke face. Dwi'n teimlo fel bod fi wedi helpu'r byd mewn rhyw fath o ffordd. Nes i mwynhau'r trydar a Facebook oherwydd bod porcelain di mynd pob man. Ond y Kim Kardashian fawr oedd y peth gorau
dwi erioed i wneud. Mae lan y cwrdd anghariad i.